أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera para pendengar dalam channel Ceranau Studio ini. Jangan lupa subscribe ya. Dengan subscribe itu, insyaAllah saya akan kongsikan lagi tazkirah agama, tazkirah nasihat daripada para ulama, alim ulama ya. Bersama dengan saya Ustaz Suhaili Najimin, tolong pegawai pejabat pendidikan di unit pendidikan Islam, pelajaran di PPD Ranau ini. Saya akan berkongsi di sini pada hari ini yang bertajuk apa yang penting kerjasama. Malam saya buat berkongsi tentang belacan. Sama yang tertarik dengan belacan. Nanti rujuklah tajuk-tajukan di bawah berkaitan dengan belacan. Belacan. Sedap belacan. Balik ke rumah terus makan belacan. Wih, sedap. Pedas. Esok sambung lagi. Makan belacan. Allahu Akbar. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, alhamdulillah di belakang saya ini adalah Gunung Kinabalu yang kalau kita nak panjat Gunung Kinabalu ni, Gunung Kinabalu ni, tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, kita kena order pula, kena tempah lebih kurang 6 bulan. Kalau dalam sebulan, 2 bulan, 3 bulan tu boleh tempah, ada kosong, bolehlah panjat Gunung Kinabalu ini untuk melihat keindahan ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebiji Gunung Kinabalu ni, gunung paling tinggi di Asia Tenggara. Saya pernah naik ini dulu. Taman Muda. Sekarang hari-hari saya naik, mata saya naik. Tengok, oh cantiknya ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan, adik-adik sekalian, saya akan meneruskan perkongsian daripada buku yang disediakan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Hari ini tajuk ni adalah apa yang penting kerjasama. Ini yang lawangan di sekolah bisa dibuat ni. Bila kita buat aktiviti kurikulum, kita beritahu apa yang penting kerjasama. Apa yang penting kerjasama. Apa yang penting kerjasama. Dan tidak heranlah Ustaz Zulkenan di Juso dia telah menulis tentang perkara ini. Masa di sekolah, kalau dulu bersemuka masa aktiviti kurikulum kita akan buat. Hebat kan? Terbaik. Allahu Akbar. Dan insyaAllah pusing-pusing je ni. Inilah tuan-tuan dan puan kehebatan. Teknologi hijau panggil. Saya berada di kaunti macam ni sahaja ni. Di belakang ni hijau. Kita setting menggunakan OBS. Punya suara yang dia kena upgrade lah. Maksudnya kena bercakap dalam macam di dewan. Allah Akbar. Dia kena echo sikit. Kerjasama tuan-tuan dan puan, adik-adik yang berada di sekolah, kerjasama itu merupakan salah satu daripada akhlak yang mulia, yang mana di dalam akhlak itu, di dalam pendidikan moral, rakan-rakan guru-guru yang mengajar pendidikan moral, saya mohon sangat-sangat, jangan jadikan pendidikan moral ini diajar di sekolah seperti mengajar matematik, seperti mengajar ilmu-ilmu yang berbentuk teori. Pendidikan moral ini merupakan aplikasi murid-murid kena buat. Antara nilai yang ada di sana ialah kepercayaan kepada Tuhan. Saya tahulah sebab berapa tahun saya pegang pendidikan moral ini di daerah Ranau ini. Jadi kita pergi sekolah, bimbing bagaimana cara untuk murid-murid menguasai nilai-nilai yang berada di dalam pendidikan moral. Antara nilai yang ada di dalam pendidikan moral ialah kerjasama. Apa maksud kerjasama? Coba cek dalam saya punya Ceranau Studio ini ada saya kongsikan apakah itu nilai kerjasama sebenarnya. Macam daerah Ranau kita ada moto, slogan, Ranau hebat tahun ini pasti lebih baik. Mari kerja bersama.
kerjasama itu sebenarnya adalah nilai. Ini nilai yang mesti kena buat. Apakah itu kerjasama? Dalam Al-Quran juga disebut tentang at-ta'awun. Ta'awun alal birri wat taqwa. Hendaklah kamu bertolong-tolongan di dalam birri, kebaikan. Semua perkara kebaikan, adanya kebaikan, membawa kepada kebaikan itu, dan juga ke arah ketakwaan. Takwaan itu teman-teman ialah kita mengenal Allah, kita mensyukuri nikmat Allah, kita takjub dengan Gunung Kinabalu. Kinabalu kan macam ada ais pula. Macam ada ais pula di puncak. Puncak ini Gunung Kinabalu, gambar Gunung Kinabalu ini diambil sebelum gempa 2015 dulu. Bercerita pasal gempa nih, menakutkan. Saya berada di tingkat 4 masa itu, 7.15 pagi, hari Jumat 2015. Kena gempa. Bukan tidak biasa. Dulu sebenarnya pernah juga jadi gempa nih. Bahkan tengah duduk di meja tiba-tiba satu bangunan gegar. Jadi Allahu Akbar. Dengan kekuatan 6.0 skala Richter berada di bumi Ranau. Lepas itu gegaran susulan 100 lebih. Anda tidak takut. Yang malam berlaku gegaran. Allahu Akbar. Takut. Itulah teman-teman itu baru sedikit. Apabila hari kiamat kata Allah SWT, Gunung Kinabalu nih seperti debu. Hancur seperti debu. Teman-teman, saya teruskan lagi ya. Kerjasama ialah satu nilai dalam Islam ini dalam mata pelajaran pendidikan Islam diajar tentang at-ta'awun. At-ta'awun. Dalam pendidikan moral dia wajib kerjasama nilai kerjasama ini, yaitu usaha saling bantu-membantu antara satu sama lain. Nah, dalam Al-Quran yang sudah bagi kita tadi, at-ta'awun alal birri wat taqwa wala ta'awun alal ismi wal udwan. Jangan ada wala ta'awanu. Jangan kamu berbantu-bantu dalam perkara wala ta'awanu alal ismi. Tahu ismi? Ke perkara-perkara yang keji. Baik kan? Udwan, permusuhan. Bagus-bagus si A dengan B tidak bermusuh. Kita pula bertolong-tolong supaya tolong orang yang satu lagi supaya bermusuhan. Apa punya manusia? Pasti salah kan? Setan. Setan memang itu kerja dia. Dan menyesatkan manusia, membawa manusia masuk dalam neraka. Macamlah di neraka itu nanti setan itu akan gembira. Setan itu lagi sisaan dia bagi lipat kali ganda, lipat-lipat, dan tidak akan masuk surga Allah Subhanahu Wa Taala. Setan itu perempuan, apabila dia pada ketika Allah Subhanahu Wa Taala memanggil semua makhluk, masa di langit dulu, langit kan, apa pernah pergi langit kan, masa di langit Allah memanggil iblis, manusia, malaikat, hewan-hewan semua ini. Hewan-hewan Allah pun merintahkan. Semua makhluk tunduk hormat kepada Nabi Adam alaihissalam. Semua makhluk tunduk illa iblis aba wastakbara. Enggan, tidak mau. Wastakbara, kemudian dia membangga diri, disebut dalam Al-Quran kan. Ada iblis. Kan? Maka tuan-tuan turunlah apabila Adam alaihissalam turun berhijrah ke bumi ini menjadi khalifah di muka bumi ini. Alhamdulillah turunkan di bumi Arafah. 40 tahun ke 40 hari berpusing-pusing dunia ini. Nabi Adam berjalanlah pusing-pusing dunia kan. Tempat baru, pastilah dia mau kenal. Rupanya dia kenal mana lautan, mana tumbuh-tumbuhan. Dia kena 40, dia kena kenal sebenarnya. Sebab Nabi Adam alaihissalam turun dalam keadaan besar, 40 hasta, taran, muka bumi. Bersama dengan istrinya, tapi tidak jumpa. Istrinya turun ke manalah. Nabi Adam pula turun ke sini, ular pula turun ke sana, iblis turun ke sini, daun itu pun kemana.
Contohkan, ada disebut dalam Quran, baca tuh dalam Al-Quran tuh. Nabi Adam, apabila Nabi Adam salam dan istrinya memakan buah larangan di surga. Kalau cerita tentang larang buah sahaja pun kalau menurut ulama macam-macam dia punya nama buah itu. Ada yang bagi tahu gandum, Allah. Ada yang bagi tahu apple, anggur. Allah Akbar. Kan kisahnya ini. Maka iblis dan rompan dia bermusuh dengan Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang mencipta permusuhan itu? Iblis sendirilah. Tidak patuh kepada arahan Allah Subhanahu wa taala. Iblis. Aku aba, kata Allah Subhanahu wa taala. Aba ini memang engganlah, tidak maulah. Wastakbara. Aba itu tidak masalah lagi. Tapi wastakbara. Aku diciptakan daripada api, kata iblis. Di depan Allah Subhanahu wa taala. Kan, Nabi Adam relax je, tak bercakap apa-apa pun. Relax je Nabi Adam. Relax je. Kan. Nabi Adam kemudian bagi tahu, okey, Nabi Adam kena isteri kau stay lah di surga ini. Buatlah apa saja, tapi jangan dekat pokok ini. Kan ini setan datanglah pula menggoda. Turunlah, berhijrahlah Nabi Adam alaihissalam ke bumi ini dan jauhlah kalau pusing di bumi ini untuk mengenali apa sebenarnya ada di bumi ini. Sebenarnya di bumi ini ada gunung, Gunung Kinabalu, apa lagi? Gunung paling tinggi, kan? Tahulah dia. Nabi Adam membawa segala ilmu yang skill ilmu yang berada di surga itu. Nabi Adam lama di surga, semua dibawa ke bumi. Orang yang hebat dilantik menjadi nabi. Rasulullah SAW ditanya, adakah Nabi Adam itu seorang nabi? Nabi wa rasula, kata Nabi Muhammad. Nabi Adam ini juga seorang nabi dan seorang rasul. Dan ya, kenapa pula ramai yang mengatakan pula, menuduh pula Nabi Adam ni. Kita punya datuk ni. Kalaulah dia tidak minum tubuh tidak makan buah larangan dari Allah SWT itu, di surga lah kita ini. Kan? Yalah itu pendapat kita, pendapat manusia kan. Cakap saja. Tapi tahukah kita ketika mana Nabi Adam alaihissalam turun ke muka bumi ini, dia telah menyesal. Itu bukan dosa. Perkara makan itu bukan dosa. Dia cuma kesilapan kan. Kita pun mau kesilapan. Maka Nabi Adam pun berdoa kepada Allah. Ya Allah, ampunkan dosa saya. Allah ampunkan. Kan Allah Maha Pengampun. Malah kita beritahu. Inna Allah ghafurur rahim. Inna Allah afun karim. Allah itu Maha Pengampun, Maha Pemaaf. Mohonlah keampunan dan maaf daripada Allah Subhanahu. Maka iblis, sama lagi iblis tadi itu. Iblis tentu apabila dia turun ke muka bumi ini, maka dia pun bermusuhan dengan manusia. Berjumpa dengan Nabi Idris alaihissalam mengatakan, Nabi Idris tengah menjahit. Ingat, dalam kisah kata ulama Nabi Idris ada tengah menjahit, mesti dia jahit menggunakan jarum. Jarum ini sejenis logam. Logam, jarum guna logam. Orang yakin dan percaya pada zaman Nabi Idris ini teknologi logam ini hebat. Teknologi logam lah semua itu apa yang dikatakan oleh para ahli sejarah. Mengatakan bahwa Nabi Adam manusia pertama tiba-tiba lahir tuh teori Darwin daripada monyet. Allah Akbar, dia menyangkal bahwa dia tidak baca Al-Quran kali. Dia baca Quran. Darwin ini sebenarnya berbangsa Yahudi. Tahulah dia ajalah dia punya suka panduan. Dia begitu dia ini bangsa, dia ini adalah keturunan daripada monyet. Dari Darwin kan. Lepas itu ada pula yang memperkembangkannya, kembang kelas. Sangka oleh Al-Quran bahwa Nabi Adam alaihissalam adalah manusia yang pertama pada zaman Nabi Adam. Teknologi peternakan dan teknologi berkaitan dengan pertanian sudah maju. Dalam kisah Qabil dan Habil. Fine. Hebat. Peternakan. Manusia pertama yang dibunuh juga pada masa
Nabi Adam alaihissalam. Abang bunuh adik. Allah. Karena apa? Permusuhan. Allah. Allah. Inilah jadi. Siapa di sebaliknya? Iblis dan setan. Bayangkanlah. Kemudian cerita-cerita lepas itu berlakunya pergolakan ataupun permusuhan di muka bumi ini disebabkan oleh nafsu manusia dan campur dengan iblis. Iblis kan boleh nampak juga. Pada zaman Rasulullah SAW, kita juga ingat, tahu pada zaman Nabi Muhammad SAW. Apa jadi tuan-tuan? Ya, apa jadi? Apa jadi masa itu? Apabila Rasulullah SAW menjadi Nabi, Nabi Muhammad SAW menjadi Nabi, berjumpalah iblis pada Nabi Muhammad SAW atas arahan Allah SWT. Dia bagi tahu. Adakah dia bagi salam kepada Nabi Muhammad? Dia bagi salam. Ingat iblis tidak bagi salam. Allah, assalamualaikum. Bukannya susah mau dijawab. Tapi Nabi Muhammad tidak jawab. Apa dia mau jawab kan? Iblis, laknatullah, menyebabkan permusuhan, perbalahan di muka bumi ini. Dialah paling rajanya. Allahu Akbar. Apa punya iblis kan? Dia bagi tahu. Sampai satu masa dia jumpa dengan Rasulullah SAW, dia bagi tahu, wahai Muhammad, aku mau beriman sudah ini. Sebab dia pernah merasai, iblis ini pernah mencapai satu tahap yang mana dia berada di tahap paling tinggi daripada malaikat. Saya sebutkan, kalau dalam cerita-cerita mereka di TV, kita panggil sebagai Lucifer. Nah, Lucifer ni. Itulah sebagai iblis. Kan dia tengok, boleh tahan juga Lucifer ni. Siapa pernah dengar tu? Film Lucifer ni. Dan dikenali juga dalam satu dalam tulisan-tulisan yang sejarah para ulama tulisan-tulisan yang lain lah. Yang sejarah ini ada yang dikenali sebagai malaikat yang memberontak. Malaikat memberontak. Iblis itulah siapa lagi? Yang dalam beberapa kitab ditulis malaikat yang memberontak. Dalam agama Islam mana ada malaikat yang memberontak? Tidak ada. Cuma diceritakan dalam Al-Quran ialah malaikat Harut dan Marut. Pada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam. Pada zaman Nabi Sulaiman alaihissalam banyak berlaku sihir menyihir yang menyebabkan kemusnahan. Sihir orang ini. Maka penduduk langit, kalau malaikat ini mengatakan, teruknya manusia ini. Bila dia menjadi perbualan-perbualan di langit berkaitan dengan bumi ini, malaikat. Jadi Allah pun bagi tahu, kalaulah aku ini jadi manusia, aku tak akan buat begitu. Maka dilantik dua orang malaikat, Harut dan Marut, karena mereka ini mempunyai pegangan yang tinggi ini, hebat ini. Daripada malaikat-malaikat yang lain, turun ke bumi ini jadikan sebagai macam manusia. Dia malaikat, dia bukan jadi manusia, tapi sifatnya seperti manusia. Curang musnahkan sihir ini. Alhamdulillah. Wattaba'u ma tatlu syaitanu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna syayatina kafaru yu'allimun nasa sihra. Kan ayat Tuhan. Di Babila Harut wa Marut. Datang ke satu negara Babylon. Kamu tahukah di manakah turunnya syaitan itu? Pada surga. Dia masuk di mulut ular, jadi tipu daya Nabi Adam AS dan setiawa. Allah turunkan semua lima makhluk ini turun, termasuklah daun surga itu Nabi Adam bawa ke bumi ini. Subhanallah, Allahu Akbar walillahil hamd. Di manakah turunnya iblis? Tuh di Babylon sana. Pada masa itu di Babylon, jadi berlakulah macam-macam. Di Babila Harut sama Marut di Babylon lah. Harut sama Marut. Apabila selesai malaikat Harut dan Marut ini dalam tubuh manusia ini menyelesaikan masalah sihir menyihir ini, maka mereka pun diberilah kehidupan. Ini orang manusia di sekeliling ini berbangga, maka diberikan hadiah. Last kedua malaikat ini Allah SWT uji dengan kekayaan. Belum lagi naik ke langit. Allahu Akbar.
Jadi mereka terpedaya dengan kehidupan manusia. Kisahlah kan. Jadi sekarang mereka ini Allah pun bagi tahu, wahai malaikat Harut dan Marut, bukan kamu telah melakukan kesalahan ini, adakah kamu mau hukum di akhirat ataupun hukum di dunia? Maka kami malaikat Harut Marut beritahu, kami dihukum di dunia lagi kami mau. Sekarang mereka berada di langit dan di bumi, digantung oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai hari kiamat lah. Dan Allah. Aku malaikat perempuan yang Allah sekalian. Itu malaikat, jadi manusia. Seperti manusia, tapi malaikat. Diceritakan dalam Al-Quran. Bagaimana dengan iblis tadi? Iblis tadi berjumpa dengan Rasulullah. Apa dia beritahu? Ya Rasulullah, aku sudah sampai masalah nak beriman nih menyembah Allah Taala. Dia sudah merasa tingkat yang tinggi itu. Kemudian Rasulullah pun beritahu, ya Allah, macam iblis nih, macam serenda sudah ini jadi mau busuran dengan manusia ini ya Allah. Allah pun beritahu, wahai beritahu dengan iblis, kau pergi tunduk hormat kepada Nabi Adam. Kubur Nabi Adam. Dengan aba wastakbara lagi kata iblis. Oh, begitulah. Wahai Muhammad, I am sorry. Dulu masa dia hidup di langit sana pun saya tidak hormat, tidak tunduk hormat kepada dia. Apatah lagi dia sudah mati. Oh iya. Itu kata-kata iblis. Aba wastakbara lagi. Pada masa Rasulullah. 1400 tahun lepas lah. Allah Akbar walillahilhamd. Mana nih mau masuk cakap mau beriman? Tidak jadi rupanya. Jadi sampai sekarang lah iblis, syaitan itu dia yang dia menyebabkan permusuhan karena keji dan dosa itu oleh dibisikkan di hati manusia saja manusia pun buat. Maka manusia beriman kepada Allah SWT yang saya bacakan semalam itu, wah, yang hanya beriman kepada, yang hanya memohon taubat nasuha itu hanya orang-orang yang beriman. Mustahil orang-orang yang tidak beriman ini bertaubat nasuha. Kata Allah, a'udzubillahi minasyaitonir ya ayyuhalladzina amanu tubu ila Allah. Taubatan nasuha. Wahai orang beriman, hendaklah kamu bertaubat nasuha. Kenapa Allah tidak bagi tahu ya ayyuhan nas? Mustahil manusia semua ini, teman-teman. Hanya orang bertaubat ini yang berdosa ini hanya yang orang berdosa ini kan orang berdosa dan bertaubat nasuha hanya orang beriman. Dia dipandu oleh siapa? Dipandu oleh Allah dan Rasul. Kita belah. Rasul manik sunnati sunnatul Rasulullah SAW lah. Dan juga ada ulama-ulama bagi nasihat. Alhamdulillah. Allah rujuk surah Tahrim ayat yang ke-8 tuh. Oke. Dan kerjasama terumpuan kita lihat lagi ya. Kerjasama ini, kerjasamanya dia akan memberikan kita ini bermanfaat. Mukaddimah sudah 20 menit. Mari kerjasama. Kerjasama saja. Ini memberikan manfaat kepada kita sekiranya lakukan dengan rasa ikhlas, dengan penuh tanggung jawab. 2, nilai yang kita dapat. Dia bukan adab. Adab dengan nilai dia jauh beza nih. Adab ini dalam keadaan kita, contoh dalam kelas, ada adab. Nilai ialah ikhlas. Ikhlas. Dan dalam kerjasama ini kena ada ikhlas. Ada nilai ikhlas dan juga ada nilai tanggung jawab. 3 sudah nilai ini. Apa itu ikhlas? Kita melakukan sesuatu itu karena Allah SWT ikhlas. Apa maksud surah ikhlas? Saya dengar tuh surah Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Mana surah Ikhlas? Disebut surah Ikhlas. Surah Ikhlas, tapi tidak sebut nama Ikhlas isi doan. Sebenarnya surah Ikhlas ini banyak nama surah Ikhlas ini. Dikenali juga sebagai surah Tauhid. Kan? Qul huwallahu ahad. Tauhid kan? Allahu Akbar. Ikhlas, surah Ikhlas. Berkaitan dengan surah lah. Rasulullah SAW pun selalu cakap macam inilah. Kadang-kadang Rasulullah nih, dia ilmu banyak. Jadi Rasulullah akan buat satu perumpamaan. Ilmu paling hebat dalam Al-Quran adalah perumpamaan. Perumpamaan kan balaghah. Yang belajar balaghah tahu lah. Kan saya belajar balaghah insyaAllah. Tahu lah. Teman-teman yang rahmatullah sekalian. Sambung lagi. Dalam konteks di sekolah kan. Kalau di sekolah, murid-murid kita ini, tuan-tuan dan puan, kita galakkan mereka ini bekerja sama. Paham nggak? Tapi bagaimana kerjasamanya macam mana? Nah, ini yang bila saya pergi di sekolah, bagaimana
guru-guru kan, guru kita mengajar pendidikan moral, dia akan ada isu apabila guru-guru mengajar dengan cara seperti mengajar teori. Kerjasama ialah ini. Oke, tulis. Oke, pasal ada ujian. Itu dulu ada periksaan kan. Sekarang dia lebih kepada penafsiran dalam kelas. Penafsiran di dalam kelas kita ajar budak macam mana cara apa itu kerjasama. Lepas itu macam mana hendak bekerja sama. Dalam sibik pun diajar. Pendidikan sibik diterapkan kepada 5 mata pelajaran. Pendidikan Islam, sejarah, bahasa Inggris, bahasa Malaysia, dan juga pendidikan moral itu kan. Sejarah pun kena. Subhanallah. Dan di prasekolah tu kan ada pendidikan sibik ini. Kita tahu tentang apa itu, apa hak kita sebagai seorang rakyat Malaysia, hak sebagai seorang rakyat Malaysia. Apa tanggung jawab kita sebagai seorang rakyat Malaysia dan apa yang perlu kita buat. Diajar di sekolah. Perempuan, bila kita tidak tahu hak kita di Malaysia ini, kita kena hidup dalam aman dan damai. Apa yang perlu kita buat supaya kita hidup aman dan damai? Tanggung jawab kita. Firman Allah Subhanahu Wa Taala tentang perkara ini. Kerjasama ini ialah dan tolong menolonglah kamu dalam mengerjakan kebajikan dan takwa. Ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Wattaqullah. Innallaha apa? Syadidul 'iqab. Kalau saya sebagai khotbah Jumat kan, khatib Jumat ni biasa ni dibagi tahu selalu ini. Ramai yang tertidur kali. Lupa kan. Tertidur. Allahu Akbar. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati sekalian, apa maksud tadi itu? Dan Allah bagi tahu, hendaklah ta'awun tuan-tuan dan puan. Ta'awun pula. Itu yang kalau cara menerangkan. Ta'awanu. Jom, marilah kita ta'awanu, kerjasama. Begitu. Itu maksudnya itu. Maknanya kerjasama ini kena ada ta'awun, aunun, tolong. Ta'awun itu saling tolong menolong. Dalam perkara apa? Ini yang di Islam ajar. Dalam apa tuh? Birri ini buat perkara yang bagus. Bagus saja. Anak murid kita tidak tahu, kita tolong. Anak murid kita tu miskin, kita tolong. Cikgu sebenarnya banyak duit. Mana cikgu banyak duit? Tapi tolong selagi mampu. Allahu Akbar kan. Murid-murid kita tidak boleh baca Al-Quran, kita tolong. Tidak boleh membaca ABC, kita tolong. Tidak boleh melakukan ini, kita tolong. Ta'awun alal birri. Kemudian tengok pada keluarga murid-murid kita. Ada yang pergi sekolah, jalan kaki. Tengok baju, Allahu Akbar. Yang tahun lepas lagi. Belum bertukar-tukar. Masih lagi putih. Ujung tahun, dia pudar-pudar sudah kan. Biasa perempuan. Orang-orang luar bandar begitulah. Allah Akbar, saya mengajar luar bandar lama, pedalaman. Memantau, itulah anak kita. Pergi sekolah tanpa kasut. Kemudian tukar ke kasut hitam. Alhamdulillah, kasut hitam. Itu selalu kasut. Allah Akbar. Kemudian di dalam situ juga Allah Subhanahu Wa Taala suruh supaya ta'awanu dalam perkara takwa. Maksud takwa tuan-tuan ialah kita kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tolong bantu orang supaya orang kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Tolong bantu anak murid kita supaya orang kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian sembah Allah Subhanahu Wa Taala. Macam mana nak menyembah Allah? Macam mana nak memuji Allah Subhanahu Wa Taala? Dan itulah ta'awanu 'alal birri wat taqwa, menuju ketakwaan. Jangan ikut macam iblis tadi tu. Oi, ya wahai Muhammad. Sebut wahai Muhammad. Itu nama begitu saja iblis ini. Dia tidak begitu. Dia tidak sebut yang ya Rasulullah. Kalau malaikat kan. Malaikat Jibril jumpa. Assalamualaikum. Ya Muhammad. Malaikat Jibril. Ya Rasulullah. Kita lah. Salawat dan Allahumma salli ala Muhammad. Man sallah. Siapa yang bersalawat kepada Nabi Muhammad. Kali Allah akan salawat kepada kita 10 kali. Allah yang salawat kita. Allah yang salawat sama kita. Salawatnya macam inilah Allah akan salawat. Kita sebut salawat Nabi Muhammad kan. Allahumma salli ala Muhammad
Allah akan selawat kepada kita, Allahumma shalli ala Suhailin. Paham? Sama kan? 10 kali Allah salawat kepada saya. Allah mendoakan kepada saya tentang Allahumma, ya Allah, aku akan sallu. Berarti Allah akan salawat kepada kita lah. Salawat maksudnya dia akan bagi penghormatan kepada kita. Subhanallah. Allah yang salawat. Penghormatan. Subhanallah. Hebatnya. Subhanallah. Allah pula. Allah merendahkan. Allah. Jadi banyak-banyaklah bersalawat. Ya. Dan juga kata di sini Allah beritahu juga janganlah kita ini saling tolong menolong. Jangan kamu tolong jika ada orang yang minta tolong dalam perkara ismi. Ismi ialah dosa kemaksiatan. Tolong dulu saya pinggir rompak sian itu, minta rompak. Tolong saya rompak. Tolong dulu pergi curi. Tolong dulu pergi buat tunah, tolong pergi mengintip, tolong pergi minta tolong. Itu tidak boleh dalam Islam. Ataupun pelanggar permusuhan, al-ismi wal udwan. Perkara-perkara yang menyebabkan permusuhan. Karena sesungguhnya kita kena tahu bahwa dan bertakwalah kepada Allah. Kita buat sesuatu yang baik itu karena kita takut kepada Allah. Kita meninggalkan sesuatu itu karena kita takut. Yang sesuatu yang jahat itu karena kita takut kepada siksaan Allah Subhanahu wa taala. Boleh kan? Dengarkan. Tahu kan? Allah yang kita mau. Kemudian Allah beritahu, aku ni siksaan aku ni amat dahsyat. Allah Subhanahu wa taala. Siksaan Allah itu amat dahsyat. Bila berlaku Gunung Kinabalu ini berlaku gegaran di dasar Gunung Kinabalu itu pada tahun 2015 di daerah Ranau, bukan hanya dirasai di kawasan Ranau saja, daerah Ranau ini, dirasai juga di kota Kinabalu sana, sejauh 100 km. Oh, takut bergegar. Dan yang cerita kawan-kawan tinggal di kota Kinabalu, di hotel, tonton bangunan tinggi, bergegar. Bayangkan saya. Allah Akbar. Dan selepas itu berlaku lagi gegaran-gegaran lain. Itu baru sedikit. Ini siksaan Allah Taala. Lihatlah Taufan berada di China, di Taufan itu, Filipina. Taufan itu. Taufan ini dia membawa angin. Pas dia bawa angin, dia bawa air. Maka air. Dan air itu kandungan yang banyak. Boleh musnahkan ratusan ribu juta nilai di situ. Dan nyawa pun akan berterbangan. Itu baru siksaan Allah Subhanahu wa taala. Itu kira sedikit sudah tuh. Berlaku tsunami dan sebagainya di muka bumi ini. Kalau kita lihat di bulan teman-teman perempuan, siapa pernah nampak bulan? Tidaklah semua nampak bulan. Bulan di belakang bulan itu sebenarnya sudah mau hancur kali. Sebab apa? Bulan itulah, di belakang bulan itu selalu ditembak oleh tembak pula. Karena ada apa kita panggil batu batan kan, batu di langitnya ada batu-batu banyak. Dia belakang bulan itu dia akan hentam tuh. Bulan itu yang akan tarik. Pas Allah SWT kan dia mau selamatkan bumi. Sebab di bumi itu perempuan, ini ada Ka'bah di sini, di bumi ini, pusat bumi ini. Maka selagi mana orang Islam berpusing beribadah mengelilingi Ka'bah itu, insya Allah bumi ini akan selamat. Sampai suatu masa apabila Hajar Aswad itu akan dibuang oleh orang-orang kafir. Di laut lah dia dibuang, bukan. Dan tidak lagi orang menyembah lagi. Tidak lagi kaitan. Tidak lagi aurah itu berada di bumi, maka tunggu sajalah. Kiamat pasti berlaku. Kajian-kajian para ulama. Ulama beritahu jangan saja. Benda belum berlaku. Kita beritahu. Mungkin tidak lagi. Allahu Akbar ya. Kemudian itu kisah-kisah yang Allah beritahu dalam surah Al-Maidah ayat 2 itu. Mungkin rambut kita juga rompak. Kita tahu rambut kita ini hitam. Tapi hati lain-lain. Ada yang suka bekerja sama dan ada pula yang tidak suka bekerja sama dalam perkara yang baik. Tapi ada yang sebaliknya, yaitu suka pula bekerja sama dengan perkara-perkara dosa dan permusuhan. Apaan? Dia kerjasama itu merupakan antara faktor kejayaan warga sekolah. Kalau di sekolah kerjasama itu paling penting. Jangan pula guru besar bagi tahu macam ni kita bakal begini, baik kan kita buat malam
alam anugerah. Beberapa pulanya apalah. Buat buang masa aku je lah. Bilang kan. Jangan. Itu perkara baik. Anugerah. Kita menghargai orang. Itu dihargai dalam Islam. Itu Allah amat menghargai. Allah anugerahkan bulan Ramadan kepada kita. Yang guru-guru pendidikan Islam pula buat apa itu program-program yang untuk ke arah pahala yang banyak, derma dan sebagainya. Janganlah ada sikap yang tidak mau ikut saja ya kawan-kawan. Dan murid-murid pun kita ajar bahwa bulan Ramadan ialah bulan segalanya. Bulan yang baguslah. Pahala digandakan sehingga 700 kali ganda. Baca Quran digandakan pahala aja. Allah. Jika kita ini mau bekerja sama, insya Allah akan ada hasilnya. Bekerjalah dalam satu pasukan. Rasulullah SAW telah pernah bersabda dalam Melayu. Dia beritahu pesan Rasulullah ini hebat. Sampai iblis terkutuk pun tunduk kepada Rasulullah. Jadi Rasulullah pusat sumber ilmu kita ini. Rasulullah pernah berpesan. Ya begitulah. Gambaran kehidupan orang yang beriman dari segi kasih sayang, saling bersimpati dan saling mencintai, samalah seperti satu anggota tubuh badan. Seperti anggota tubuh yang jika salah satu daripadanya mengadu kesakitan, ia melibatkan seluruh yang lain tidak dapat tidur dan demam. Kan? Perempuan, orang beriman nih, jika orang beriman dia sakit, macam tidak dapat makan dan sebagainya, maka orang beriman yang lain ini dia akan rasa macam demam. Saya mesti mau tolong. Nah, itu yang terjadi pada zaman sekarang lah. Perempuan tahu kita bawa 2 tahun sudah wabak melanda di dunia ini. Tidak boleh keluar. Mau pergi masjid pun susah. Mau pergi pasar pun takut-takut, seram-seram. Banyak sudah yang meninggal. Bukan oleh wabak. Kan? Jadi teman-teman, kita dengarkan kawan-kawan yang sudah meninggal. Cara meninggal pun perempuan, Allah pernapasan tahap 5 pun jantung di banyak sudah tuh penyakit banyak kuman di dalam. Kita mau buang dalam paru-paru pun susah. Dokter pun terenda di dunia ini kematian berjuta, hampir melebihi juta sudah yang mati karena penyakit wabak ini. Selalu berdoa Allah Akbar dan juga patuhi SOP. Maka kita mendengar, kita orang beriman dengar. Kita beriman, kita kan orang beriman. Rasulullah SAW beritahu, kita dengar, kita berdoalah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kan? Kemudian kita doa, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Bacakanlah Al-Fatihah kepada dia, walaupun tidak pernah jumpa, dengan nama saja. Kan itulah namanya ta'awun bersama. Kan Allah. Buat perempuan, nanti di surga nanti boleh berjumpa. Di dunia ini perempuan hanya sementara ya. Maka itu adalah hadis riwayat daripada Imam Bukhari, Imam Muslim dan juga dan kita pun terasa miskin ya, terasa. Guru-guru kita ini begitu. Ada nampak murid kita yang macam rehat pun dia tidak makan. Tengok, kita bagi dia belanja. Kau sudah makan kan? Belum lah Cigu. Kita belanja. Itu biasa perkara itu. Itu perkara biasa. Kau pandai baca ABC kan? Tidaklah Cigu. Kita ajar. Kita bagi dia ilmu. Bila dia sudah besar dan menjawab, kemudian dia menjadi orang penting, dia jumpa kita lah tuh. Inilah guru-guru saya yang mendidik saya menjadi manusia. Bekerja sama. Ikhlas. Tanggung jawab. Profesional. Macam akrab. Tahu gak akrab? Akrab ini adalah akronim untuk yang mempelajari penjawat awam, akrab, penjawat awam yang kena ada ujian, 2 kali ujian, kembali pemeriksaan teori dan praktikal. Bagaimana hendak membantu rakan-rakan di kalangan penjawat awam yang ada isu, namanya berkaitan dengan emosi. Emosi ini karena wabak bala
sekarang ini emosi terganggu, sama tidak pendapatan. Allah, jadi teruskan lagi kerjasama ibarat batang-batang lidi. Batang lidi yang mana jikanya jadi satu lidi itu sedang dipatahkan, tapi kalau banyak kumpul diikat untuk mematahkannya mustahil. Saya pernah coba nih dulu, betul. Masa sekolah rendah, betul. Cikgu cakap nih, gitu mau pokok kelapa, ambil tuh daun dia kan. Sambil itu, inilah. Kalau kita buka daun, udah punya daun kan, bila lidi. Satu tuh senang jadi patah, tapi bila dikumpul dijadikan sebagai penyapu, patahkan mustahil. Tapi teman-teman jangan pandang rendah dengan lidi ini. Kalau dibelasah, kalau ibu bapak kita belasah habis sakit tuh dibelasah. Dan di rotan kan, siapa suruh dia pernah dengar? Karena suruh pergi mandi petang, tidak mau pergi mandi. Nah, kenalah batang lidi, sakit kan? Allahumma itu pengalaman. Jadi budak, nakal. Jadi selagi ikatan lidi itu kuat dan tidak terlepas, lagi itulah kekuatan kerjasama itu akan bertahan. Nah, jadilah seperti lidi. Bila berada di sekolah, adik-adik kita ramai kawan. Kan? Itu samalah dengan kawan untuk kalau ada guru bagi arahan, oke, teruskan. Untuk yang bagus. Baguslah. Tolong menolong lah ya. Kemudian kita perlu saling berhubung, bertemu dan berurusan satu sama lain. Namun begitu ikatan kerjasama dalam kalangan murid akan terhakis dengan sendiri sekiranya ada yang mementingkan diri. Nah, ini antara sikap yang menyebabkan kita akan runtuh, jatuh berdebuk, ialah sikap aba, enggan, kemudian wastakbaro, macam iblis tadi itu. Aba wastakbaro, kata Allah Subhanahu wa taala. Aku ini diciptakan daripada api. Dia daripada tanah pula tanah hitam legam. Kan bayangkanlah kata-kata iblis terlampau menghina manusia. Padahal Allah tidak ajar pun kan. Allah ajar ke para malaikat. Engkau ini daripada cahaya. Cahaya. Teman-teman, kamu tahukah bagaimana malaikat itu dicipta oleh Allah SWT? Tidak tahu kan? Ini rahasia. Istilah rahasia kan. Coba rujuk dalam tulisan-tulisan para ulama. Ada tuh punya rahasia. Di dunia sekarang ini ada 7 billion orang. Maknanya dia punya peratusan. Kalau 100 makhluk, 90 itu malaikat, 9 itu di kalangan jin, 1 itu manusia. Bayangkan ialah berapa banyaknya manusia, malaikat. Banyak malaikat kan. Ada yang ada pula nih, mentang-mentang di sekolah rendah, sekolah menengah kita cuma ajar 10 malaikat saja kan. Maka di kepala pun malaikat 10 saja. Tidak, malaikat ini banyak teman-teman. Banyak malaikat ini. Ada juga dikenali sebagai malaikat yang terbang di muka bumi ini. Kemudian dia akan mencari satu masjid ataupun macam sekarang. Kan sekarang ini saya tengah bagi ilmu ini kan. Maksud ilmu ini malaikat ini datang di tepi-tepi ini. Majlis ilmu. Bila apatah lagi kalau di sekolah di sekolah kamu belajar adik-adik, belajar di sekolah itu dalam kelas, belajar ilmu agama, belajar ilmu sains, matematika dan sebagainya, malaikat datang tuh. Malaikat datang. Tapi itu malaikat gitu. Samping itu setan pun ada situ. Kata Rasulullah SAW, kalau kita tidur, manusia tidur ini akan ada dua, akan macam berlawan lah, malaikat dengan setan ini. Macam dalam kelas juga tuh. Kadang-kadang dalam kelas bila guru mengajar, budak tertidur, malaikat tidak tidur kan. Jadi kalau yang belajar itu segar bugar itu maknanya dia tidak tidur. Yang tertidur itu ialah dihayalkan oleh setan lah tuh. Allah. Jadi apa yang kita kena buat ialah janganlah mementingkan diri sendiri. Rakan-rakan lain tidak tahu menyelesaikan satu campur satu. Kali 2 bahagi 5 kan. Darab 0.021
kawan-kawan. Tidak tahu tuan perempuan. Kita sih yang tahu. Kita pentingkan diri sendiri. Ajarlah lakan-lakan kerjasama kan. Pahala alal birri wa taqwa. Subhanallah. Itulah sebabnya para guru kita sentiasa berpesan. Ustaz saya pun dulu, guru-guru saya pun begitu. Berpesan. Yaitu kerjasamalah. Dalam kelas ini saya mau kamu bekerjasama. Kelas ini kan bersih. Siapa yang menyapu? Dalam kelas kan. Jangan kamu berlawan yang bertengkar ini. Macam tu juga lah di rumah. Jadi jelas bahwa semangat kerjasama ini merupakan salah satu sebahagian daripada amalan yang sepatutnya menjadi budaya di kalangan kita yang dimana. Jadi saya rasa itu saja teman-teman puan. Bulan ini bulan kebangsaan. Selamat menyambut Hari Kebangsaan. Ya, jangan lupa kita adalah rakyat Malaysia yang kuat. Etikad. Orang kuat, dia punya keyakinan. Kita boleh melawan. Yang penyakit ini, yang wabak ini. Punya kerjasama, teman-teman. Patuhi SOP. Allahu Akbar. Jadi itu sajalah yang baik itu dari Allah SWT, dan jangan lupa subscribe channel studio. InsyaAllah saya akan berkongsi lagi untuk perempuan, dan banyak lagi kisah-kisah sejarah-sejarah lalu yang saya akan kongsikan. Nabi Idris, perempuan, kisah Nabi Idris, kisah hijrah. Kenapa berlakunya hijrah oleh Nabi Adam? Adakah Allah SWT saja suruh, kalau dalam Quran kan disuruh, keluar kamu daripada surga ini. Kata Allah SWT kepada lima makhluk ini. Adakah itu sebagai hijrah ataupun apa? Setelah hijrah kan Allah. Itu saja yang saya boleh kongsikan, dan jangan lupa subscribe sekali lagi. Semoga yang memberikan kebaikan. Syukran. Ya, wa ila liqa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.